Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 18 tarík August 2020, mongolbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Arkanottí 10 kelas fas óiye dé foróinna fuain ókkolóre Denmarkottí dibou kórca 200 dholaror dóre. Aiyédde búthot zitilé Bormát bekanuni góli tákedde bidecítta ókkolóre meri algai duwai kanun mozin seza dibou hoiyé Pyi Khaing Phyu party. Konnal Min Aung Hlaing or boyan, military rastri takot kobza goríbar óiye domki. Malaysiar parliamentot solla mocuwara goijjé begór ókkolór babote. Rohingya ókkolótti decór sabut ókkol táki bade yó decóitta no hoi inkar gorédde iín saisúti gorédde hoiyé begór kemottí Rohingya ókkolé. Bangladecór begór kemot Warabad Ozirani bári zoddonor zoriya uiththé faní. Mongdo distriktottí 2D loi kamiyabi hásil goijjé dé koumi fuain ókkol. Hóboror tofsil. Yunivarsitit uríbolla zorurot foré dé Arkanor foróinna fuain ókkolóre talimi kórca hísafe ek mace 200 dholar, Borma thiañ 3 lak loti di zaibou buli Bormát asé dé Denmarkor embasi ofisottí aijja elan goijjé. Ziín 2020t hái skul 10 kelas fas óiye dé ítarare kórca íba di zaibou ar bosór bosór fas óile 4 bosór fán lak tat di zaibou buli yó hoiyé. Kórca faibou dé foróinna fuain ókkol Arkanot hámaha táke dé ówa foribóu, talim biddiya hásil gorí baade Arkanor insani somacor mazé zimma ada gorá foribóu dé wada há dostokot gorá foribóu hoiyé. Dorkásore Arkanor cóor ókkolór talimi morkos edde cóoror zimmadaror ofisottí loi faribóu ar www.cdnh.org/rakhine-scholarship ottí loi faribóu. Elan yiánor ei dinottí cúru gorí tulí diya foribóu dé kagos honnár fúañti online ottí óuk, CDNH ofis ókkol óiye dé CDNH Yungchok, Ameseni, Shuilile, Kamayu Myone, Yangon, CDNH Yungkwe, Akhen Lisishi, Tai Shi, Mingan Yekwe, Situi Myo, phone number 09420330759, CDNH Yungkwe, Amet Yali Sini, Bhendula, Myo Wile, Myoma Kayinda Yekwe, Mongdo Myo, phone number 09262783351 ot óuk, CDNH Yungkwe, Ame Cise, Biyi Nonglemaji, Kuni Yekwe Tendui Myo, 09420887896 ot óuk, online ottí de farailé rakhinescholarships@cdnh.org óuk, rakhinescholarships@gmail.com ot óuk. Dorkás ókkolóre gollot sára borabor lekí de fara foribóu, gollot óile dorkás íinoré no báfibóu ar kobul no goríbou. Ar miyalafuain ókkol edde insani somacot pabondir mazé asé dé ítarattí dorkás doon sá hoi elanot leikké. Ar zoruri óiye dé talim biddiya hásil goitté féil óile óuk, ain kanun niyomor kélaf goijjé dé saf saf dahá zaile óuk, yunivarsitir niyom ókkolór kélaf goijjé dé óuk, talimor kórca bon gorí tiya gorái felaibóu buli hoiyé. Dorkásore Inclusive Scholarships in Rakhine State Application Form hoi lekí download gorí faribá. Aiyédde 2020 búthot Pyi Khaing Phyu party ye hókumot banai faillé Bormát bout torika loi bekanuni goillé dé bidecítta ókkolóre meri algai tuwai kanun mozin karwai gorí zaibou buli Pyi Khaing Phyu partyr hotá hoiya U Tin Thu U ye hoiyé. Ziín aijja Naypyidaw mazé Pyi Khaing Phyu partyr ofisot hóbori ijlas goijjé dé ere hoiyé dé. Ar endilla goríbou dé iín Pyi Khaing Phyu partyr rehbar U Than Htay ye awamore wada goijjé buli yó hoiyé. Endilla ehónor hókumote bidecítta 90 zon kereya gorí decór mocuwara doiyar zimma diyé dé etolla decór bútoror mamela ókkol bidecót neli zaigói fare buli yó hoiyé. Pyi Khaing Phyu party ziti hókumot banai faillé bidecítta ókkolóre no rakí decór bútoror elómdar ókkolóre zimma dibou buli yó U Tin Thu U ye hoiyé. Militari kornel Min Aung Hlaing e ei macór 14 tarikor din 34guá siyasi partir lidar ókkol loi mulakat goijjé de yá, siyasi parti hodúne vúthor komicónottí niyai nai de étalla buniyadi ain kanun mozin militarir torfótti ham goríbolla mutaliba goijjé buli hoiyé. Mulakatot kornel Min Aung Hlaing e gorí nofaré de ekkán uddúa nai, bekkún gorí fare, lekin decólla háni ar awamor háni edde militarir mustakbal tabá óibo de bekkúnoré sóñi gorí nozor rakér hoiyé. Hotá iín militari rastiri takot kobza goríbolla militariye báfi raikké de asé ar Bormar dimokresi mamlat domki ekkán hísafe maincé dekér. Gorí nofaré de nái hoiyé de yián domki buli Nyinyudo Taiyinda Lumyomya Dimokresi Partir rehbar U David Lamyiye hoiyé. Decót fáisala di fare de maincé endilla hotá hoódde yián domki defán óiye ar fottí parti dimokresi rastaré háni foóñsadde endilla yó asé buli Rakhine Dimokrasi Afuecewar rehbar U Myo Kyaw ye hoiyé. Nize hoóde hotár nizottí zimma lowa fore, fottí parti dimokresir rastar uore háni ói fare né yián goróde hamor uore nozor raká foribó buli NLD Morkazi Hóbora-hóbori Komitir sekretari Mong Yo Aung Sing e hoiyé. Kornel Min Aung Hlaing e muthé 34guá partire matai hotá yián hoiyé de yián domki sabit ór buli bicí maincé hoódde asé. Malaysiar parliamentot gelle hailla begor tonzim ókkolor lidar ókkol, parliament membar ókkol, NGO ókkol, parliamentor dhaidhór ókkole mulakat gorí begor ókkolor babote solla mocwara uggúa goijjé. Boirok ibát Rohingya Mela Fuaindar torfottí rehbar saheba Saida Hussain ar Rohingya Society in Malaysia, RSM or General Secretary janab Rahmat Abdul Karim házir óiye. Boirokot begor ókkolor tonzimor rehbar ókkole refuji mamla ókkol buzaiyé ar begor gura fuain ókkolor talim biddiya, begor somaj ókkololla wafes zaga dorai dibar mouka edde mela fuain ókkolor de gura fuain ókkolor babote hissa ókkolot modotor kuwaic saheba Saida Hussaine zahir goijjé. Bormar mazé NRC, National Registration Card hoi Borma azadi ói bade foillabar kard nilai diyé de iínoré bekanuni hoi decóitta no hoi sabit gorédde iín saisoti moksod banai gorédde NRC amata kard iín fura decór awam ókkolottí accíl, ehón decór lidari gorédde ítarattí edde ítarar maa bafottí yó NRC amata kard iín accíl de. Ítarar kard iín decóitta takid kard hoóde nengeda CCE kard loi bodoli diyé, lekin Rohingyattí accíl de iínoré toitta sinno kard hoóde dola kard loi bodoli di decóitta tokka homai de félai ehón ítarattí yó decóittar hók nai buli hoi vúthor adikarottí mahárum gorí jenosaidor baki asé de anjamoré fura gorér. Bangladecót 10 tarikottí cúru gorí mousomi baricor bári zor lagatar ozirani dhonor zoriya faní uri behál ói giyégoi, zere taluk asé de ejensi ókkolor torfottí joldi amol goríbolla Rohingya ókkole mutaliba goijjé. Pece khidmot. আসসালামু আলাইকুম। বাংলাদেশ সরকারকে অসংখ্য ধন্যবাদ রোহিঙ্গাকে মানবিক সাহায্য দেওয়ার জন্য। 10 তারিখ আগস্ট 2020 লতি হাসিয়া বাজার শহর লতি টেকনাফ পর্যন্ত লাগাতার মারে ঝড়। 18 তারিখ আগস্ট 2020 পর্যন্ত আল্লাহ 34গান রোহিঙ্গা রিফিউজি ক্যাম্পর মাঝে জিন ফারর নিচে ঘর অক্কল বাইন্যে আর হালর হাসার মাঝে ঘর অক্কল বাইন্যে তারা ঘর অক্কল ডুবি গিয়ে গই ফানি বেশি উড়ার জরিয়া। এখন তারা বেশি দরবদিলা তকলিফর মাঝে আছে। আল্লাহ 26 তারিখ মার্চ 2020 লতি লকডাউন 34গান রোহিঙ্গা রিফিউজি ক্যাম্পর মাঝে ইউএনএইচসিআর, আইওএম, আর তৈত্যা মদত গরে তঞ্জিম অক্কল আর ইউএনএইচসিআর, আইওএমর যে পার্টনারশিপ অক্কল আছে, ইনরে যেতারা ঘর অক্কল ফানির মাঝে ডুবি গিয়ে গই, যেতারা ব্লকর ব্লকে তৈত্যা সালো থাকে, তারারে হিউম্যানিটেরিয়ান মদত গরিবল্লাই 34গান রোহিঙ্গা রিফিউজি ক্যাম্পর তরফ সাথে আইসিসি, আইসিজে আর International Court of Justice, ICC, International Criminal Court R Argentina কোর্টত্তু রোহিঙ্গা কওমর অ্যাক্টিভিস্ট অক্কল, ইন্টারন্যাশনাল কমিউনিটি বেগ্গিন মেহনত গরিয়রে, তারারে সেই জাস্টিস লইয়রে, ইউএনর আট্টি পিপলস লইয়রে, তারা যেন আব্বার যেন রিফিউজি বানানো পরে, একে একে 5 বছর রিফিউজি বনি গিয়ে গই, নিজর ওতনর মধ্যে তড়াতড়ি আর্জেন্ট ওয়াপেস গরিবল্লাই ক্যাম্পত্তু রোহিঙ্গা অক্কলে হর। এলাকা বানাইয়ে, আর বিশেষ জায়গা যদি আমি বহুত শুকরিয়া, আর বেশি দোয়া করি, ওরা খুশি করে আমার আর বিচার করি রে, কিন্তু ব্যবসা একটা ভাব হয়ে রে, আর যাই হোক, যাই হোক, ভাই, এমনিতে ভালো, কথা কি, 3 বছর কি হয়? 1 বছর 3 মাস তারপরে ডুবে। আর আমরা হঠাৎ আর তোরা দোয়া করি। বড় একটা ভাব হয়ে রে। সুন্দর করে আর বিচারে ধরিও রে। আর যাই হোক, আমরা ভাই, আর চল। অনরা আল্লাহ তোরা রে, আল্লাহ বানাইয়ে, দাতা বানাইয়ে। ওরা বিদেশে যাইবার জন্য আল্লাহ তোরা নিয়ে যাবে দিয়ান। যাইবার জন্য না। Toi Allaye tuáñrare zaiba diyé de, Allaye tuáñrare diyé bái, Allaye añárare nibálla kucíc goró añárare. Añára kobor táki ma 3-4 bosór ói giyói. Ehón zore bízi rode furir. Toi onorare fodar diri hámaha añára bisar gorí óre, tuáñra kucíc goró bái, tuáñra buli faribá. Ekka bá ói óre. Añára bisar gorí óre, tuáñra kucíc goró, añára zai faribá. Ekka. 2019-2020 talimi bosorot 2D duwá distinction loi mumtaz dorja hásil goijjé dé ere janab Sultanor fua Muhammad Sufai, chemistry edde biology, janab Rajur fua Yasar Arfat, chemistry edde biology, janab Taheror fua Muhammad Tufail, English edde biology, Ma Khinlemyi, chemistry edde biology, Muhammad Najum, chemistry edde biology distinction hásil goijjé. Ítarare Arkan News Agency torfótti mubarek edde cabaci diya zar ar mustokbalor talimi rasta asan óibolla dua gora zar. Amin.